Howrah Bridge kubite kasate khawaiman tei Howrah Bridge nat bolto pillar sara bahai swnamui mankha tei Howrah Bridge gari rok hilikmani choliman yagulo bahai bo nat bolto kwrwia rok kwchawui tongkha hinkhe chung tini o Howrah Bridge ni no o sawui manya kok rok no chung tini o bidini bisingtwi sawui manlainai. 150 bochor age o English rok chin India no chalogui tongphuru ayang Kolkata phaikhe wngwi thangkha Howrah Rail Station. English rok no tei kaisa kotor problem wngkha yang twi borok mal rok tangnani bagwi twi ni yang laisunani hinkhe belai ni problem o wngkha. Ofuru 1937 o Hooghly Nodi ni sakatwini samna chengjak Howrah Bridge. O Howrah Bridge slamte 7 year ni pore 1943 o wngkha Howrah Bridge complete wngkha 1943 o. O Howrah Bridge ni logmani wngkha 705 meter tei chungmani wngkha 82 meter. O Howrah Bridge slamtani rang total thangkha 22 koti tei swnamnai wngkha Bradford Leslie. Haifano o somoio 1937 o abo bridge wngmano abo takni je Howrah Bridge tongmani obo wngya afuru bridge wngkha Ponto Bridge. O Ponto Bridge wngkha kaisa noka bai noka khakaui kaisa laimani jeita khlaimani tui. O Ponto Bridge slamnai yagulo kwbangma tei jwngjal wngkha tamo hinkhe arumtwi gari rok laiyani borok rok laiyani hinkhe kwbangma sal o 20 থেকে 30 barokma khulukjak hainjarwi o Ponto Bridge no twrwk twrwkhe khulugui Howrah Bridge slamjak. O hai Ponto Bridge bai no 36 year hai obo Ponto Bridge kosto mosto English rok obo no cholilaini tongkha. Oro kaisa jotoni bwkhao no kaisa question tongo je nat sara bul pillar sara bahai khe nodi saka o bridge khaina obo imagine khai phonkha o somoi ni Tata Steel hisab khainai khe 26,500 ton oro ispat nangkha. O jora o hai England ni aswk ispat tunani possible only ani bagwi besibak no 23,500 ton ispat chin India ni no naharjakkha. 300 ton ispat chi England ni tubuui mano o somoio. Tei oro nat bolto pillar ni jagao oro tiskrom bai no thepaui kaisa bai kaisa no jora rwui o bridge slamthani tiskrom ni bephar khlai no slamjago haini bagui oro nat bolt rok ni kwno phano nangliya. Obono kwrwi bo o bridge swnamma yagulo o bridge sakatwi o jorao tram bo cholijak. Haifano tram o borok rok twiwi load khlai cholimani bagwi problem rok wngnai hwnwi last o tram no aroni cholinani bondo khairokjago. Obono kwrwi bo o Howrah Bridge ni twi kwbangma borok no salaio je o bridge o dihin chapi tongo tei chapi bai yang side no khulogui kwchatwi khulogui mano hinui. Abono kaham khe naina thangkhe Howrah Bridge no kwno chapi bai khulogui maya yang ni yang side no abo alka bo khai maya obo bebangno fact chi. Hingkhe tei borok rok salaio o Howrah Bridge slamphuru dihin 1000 ni baaro besi bo aro borok no tanwi phopjakha haini bagui o Howrah Bridge twi sakatwi phano nat bolto sara kwchai tongo hinui. Opor bebangno fact chi joto kaisa phano kubui wngya. Hinkhe dolok tini ni bagui asuk ong sinai tei bo interesting video manna bagui channel subscribe khaina tapukdi malai no tei kotal video hambai.